Manipur State Commission for Women United College Chandel Amadi Sriti Temizitam Sorke Mongsang Naga Students Union na Kusamnaraga Sinduna Harnessing Artificial Intelligence Opportunities for Women Students Haiba Hiramda nongmagi Oiba Seminar ama ngasi Chandel gi Lambung da leiba United College gi Science Seminar holda pangthokhre tharam aduda Manipur State Commission for Women gi Chairperson Tumliv Kiningfam Monchang Manipur State Commission for Women gi Member T Chongsin Koring amasung HK Sofia Mayont ADM Chandel Muhammad Firoz Khan amadi United College Chandel gi Principal Dr. BD Tombal na Presiding Member Oinas Saryaki ngasigi seminar asigi technical session da Chandel gi Food Safety Officer Dr. H.S. Wilson Monsang amadi South East Manipur College ki Assistant Professor Dr. L. Flonina Resource Person Singh Oiduna Harnessing Artificial Intelligence Opportunities for Women Students haiba asigi matangda wangang ki tharam aduda mari lenana Manipur State Commission for Women gi Chairperson Tumliv Tiningfam Monsang na haikibada Haujiki matam asida artificial intelligence ki kumang chawshilakpa maramna AI asi yamna mathau taragle artificial intelligence asigi matingna nupi sing amadi mahairoi singi career da amadi makhoi gi tongan ba hiram sing da hena kumang chawshinaba ngasigi seminar asi pangthokpani haike. The Manipur State Commission for Women Nasin Laga Harnessing Artificial Intelligence Opportunity for Women and Students haina program ama pangthokpani kari gesi program si sinbra hairagadi akoi huziki leiba kano si dasi akoi da yam darkar oiba artificial intelligence asi yam darkar re yam artificial intelligence ki mapan da akoi si yam chawkhat pasi lage adubu akoi na pamjabadi artificial intelligence se karamna advantage na tarati disadvantage atuga artificial intelligence ki mapanda karamna nupi singi career da wairo moigi empowerment da wairo moise karamna nupi sing se chawkhat kadage haibase adu akoi nupi sing bu henna chawkhat na ngai ge henna empower oina ngai ge si program si sinjabani